Merdeka, merdeka apa? Merdeka, merdeka par yang di atas, di bawah seng pernah merdeka. Maksudnya? Hah, maksudnya? Dudu sini. 75 tahun Indonesia merdeka, tapi dong di atas saja yang merasakan kemerdekaan. Rakyat di bawah seng pernah merasakan kemerdekaan, kawan. Se bicara, se pung omong kosong apa ni? Sabarang aja. Baru se ada contoh, se ada bukti. Lawang, se mau beta kas contoh? Apa? Mari sini la beta pi kas contoh par se. Beta bilang par se, kawan. Se mau akang contoh? Coba. Se seng lia kamareng-kamareng di berita yang pemerintah ada bilang masyarakat masih belum sadar, masih berkerumun. Sedangkan kamareng se lia di berita lai, dong pemerintah dong ada goyang Sanapas, wih. Oh no! Seng pake masker, seng jaga jarak. Maksudnya? Oh, ka? Maksudnya itu dong ada kas taku katong deng corona ka? Dong ada jaja katong deng corona ni? Makanya itu beta bilang par se to, merdeka, merdeka par yang di atas saja, yang di bawah seng merdeka. Wih, iyalah. Se masih balong puas lai, beta masih mo kas contoh par se lai. Apa, apa? Nah, Thomas Matulessy, Pattimura tu, dia berjuang melawan sapa? Lawan penjajah Belanda to. Dia berjuang par apa? Supaya katong merdeka. Beta, lalu kanapa dia berjuang supaya katong merdeka, lalu kanapa dong bale jual dia par Belanda? Buka? Masa? Supaya se tau, dia su berjuang par katong merdeka, baru dong bale pi jual dia par Belanda lai. Itu karna apa? Karna apa? Karna uang, kawan. Uang kasi kedudukan. Oh no! Uang se biking sudara jual sudara, pengkhianatan bisa terjadi, kawan. Beta bilang par se, hidup jang talalu terfokus par uang. Mati seng bawa uang, mati seng pi bawa rumah-rumah basar tu. Tapi uang jua bisa jadi warisan tu, kawan. Se pung mata kepeng tu. Beta bilang par se, warisan yang paling berharga, yang paling berarti par katong pung ana-ana nanti apa? Apa? Mengajarkan dong hidup yang baik dan hidup yang benar di dalam Tuhan, supaya dong aman di bumi dan dong slamat di sorga. Itu warisan yang berarti, kawan. Berbahagialah bagi orang.